I'm Isaac Royal Storm Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic Mama, MFR. Neho. Ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma ye. Gbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo, yi ʋɔgbo ma ye. Agbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Ago Ghana to nkɔnya Frank Goka mele UN General Assembly Hall. Mesia ame ne woto Authentic Mama MFA, the top 103.1 Ekekegbe. Gbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma ye. Agbazala ma ɖe ŋɔ ma ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma ye. Gbazala ma ɖe ŋɔ kɔ ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma ye. Gbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma ye. Gbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma ye. Gbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. Yi ʋɔgbo ma ye. Gbazala ma ɖe ŋɔ ga ɖe le sɔdzi ne ʋɔgbo. I'm Isaac Royal Storm Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. Neho. I'm Isaac Royal Storm Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. Neho. Top radio back on air. Do Ghana Toy Nkwenya Frangoka mele UN General Assembly Hall Mehyia me na wotu Authentic Mama ɛbɛfa Top 103.1 Ɛfɛtɔdɔ. Gbọ́ Top radio back on air. I'm Isaac Royal Storm Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama, MFR. Niho. Authentic Mama, the 103.1 Okay, nɔvi toɖola vavawo akpenami be miele toa dzi le Authentic Mama MFA ƒe ŋkɔ sem live tso Top Radio 103.1 FM ƒe aʋalawo dzi. Mi katã miawoe zɔ, miawoe zɔ va Dunenyo Bɔbɔbɔ show dzi egbe the 12th of October 2024. Bonsoir, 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 bon arrivée. Miawoe zɔ, miawoe zɔ dukɔ, Ghana dukɔ. Mi katã miawoe zɔ ke egbe ka nye memenda. Abe aleke woetɔ nenye be egbe memenda mekɔ dunenyo bɔbɔbɔ kple nyadzodzro wɔnawo le vava na mi live tso afi sia afi ke miele le mia ŋkɔ sem fia ya. Mana na nye be miele live. Mana na nye be Authentic Mama le live le Dunenyo Bɔbɔbɔ show wɔna dzi le Top Radio ƒe aʋalawo dzi eye míele live alo míele streaming live le Siana YouTube page, Siana YouTube page. Eya ta mía nɔvi yiwo katã le North America wole mía kpɔm le mía ŋkɔ sem live eye me wɔna le dzi yim. Nenema ke míele clear live le Authentic Mama fan page on Facebook. Authentic Mama fan page on Facebook is also clear and live. Nɔvi toɖolawo miawoe zɔ. Woƒo ga 5 minute 35, 5:34, 5:35 p.m. 5:35 p.m. on Top Radio 103.1 FM. Míele transmitting live to 40B Royal Castle Road Aji, Ash Villa Building Amer. Le Ghana dukɔ me le afi. Miawoe zɔ toɖolawo, miawoe zɔ. Edzɔ dzi nam be ewɔ ɖeka kple mi fia ya be yeaɖo to Dunenyo Bɔbɔbɔ show na mi. Ke yɔ nɔviwo wòana nɔvia nanye be Authentic Mama va ɖo mɔ gbɔ. Eya ta míatɔwo mi de tsikplawo. Nɔvi toɖolawo míele wɔna dzi yi na mi eye gaƒoƒo ya magblɔ na be míele clear live le Authentic Mama fan page on Facebook, míele Top FM online, Top FM online on YouTube. Nenema ke míele Top FM míaƒe social handles wo katã, Top Media Group Facebook míele afi ma, TikTok Top Radio 103.1 FM míele afi ma le TikTok. Nenema ke mana na nye be Authentic Mama fan page on Facebook is also clear. Míele live le afi ma. Miawoe zɔ, miawoe zɔ va Dunenyo Bɔbɔbɔ kple nyadzodzro wɔnawo dzi fia ya. Ke mana na nye be egba nye nye ƒe ŋkeke gbãtɔ ya eye me mezɔ mɔ gbɔa meva mɔ dzi kple mi. Mi katã miawoe zɔ, meyɔ mia nɔewo mi na woanye be Authentic Mama va. Mede, megbɔ eye mele studio live le Ghana le afii. Eya ta ame sia ame ƒe radio nanɔ Top Radio fie ya ne mía awɔ wɔnawo. Menye be mie miss m, nye hã me miss mi kaka ale gbegbe. Togbɔ be ɖiɖi va ta amegbetɔ ŋu ale gbegbe gake ya mía manage egbetɔ ya. Eya ta miawoe zɔlɔ toɖola vavawo Authentic Mama ƒe ŋkɔ sem le live tso 40 B Royal Castle Road dzi akpe kakaka na egbenye ƒe kɔle Nayas ekpe ɖe ŋutinye míekɔ streaming ya le vava na mi le Top FM online on YouTube. Thank you so much. We are live on Sienna YouTube page, Sienna YouTube page, and Sienna Facebook page, all on online. Mia nɔviwo katã le mia ŋkɔ sem fia yi ya. Mi katã miawoe zɔ. Authentic Mama be miawoe zɔ va du ne nyo bɔbɔbɔ show dzi egbe ŋkeke ya enye October ƒe ŋkeke wi evelia ya miawoe zɔ va wɔna tɔxɛ ya dzi. Ke ɣleti aɖewoe ya nyemeka va nɔ mia dome mezɔ mɔ vie ke egbea megbɔ va eye mele wɔna katã kɔ ve na mi live tso Kokomlemle Accra, Ghana. Miatɔ yɔ nɔviwo na nɔviawo anya mabɔ amanie na mi mabɔ egbe maniwo na mi ame sia ame ƒe radio nanɔ mia ŋuti egbe ke mi enjoy agbadza ya nenye egbe nye wò dzigbezã happy birthday to you agbedidi lãmesẽ abɔkadrika míebiana o nenye nele wo dzigbezã ɖu egbe ke míatɔwo ne ame aɖe le anniversary ɖu aɖo wo text and WhatsApp messages wo ɖa le 0244 066752 0244 066752 maxlẽ wo katã na mi miawoe zɔ. Once again, welcome to the show. This is Authentic Mama Emefa live from Kokomlemle, Accra, Ghana. Míele transmitting tso afi egbe na mi. Hododio na mi. Yesua gbɛsɛsɛ nye be busama te ŋu agbe o lo. Nana Yesu gbɔngbe, nye fofo tie le sese, ne Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o. Gbɔ. Mavio Top nye Radio Yesu va kplɔ ɖe. gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o lo. Nana Yesu gbɔngbe, nye fofo tie le sese, ne Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o. Awo abusanuviwo le blani lo. Kristo viwo kpɔ dzidzɔ. Mavio abusanuviwo le blani lo. Kristo viwo kpɔ dzidzɔ. Ne Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o. Nana Yesu gbɔngbe, nye fofo tie le sese, ne Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o. Awo nye Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o lo. Nana Yesu gbɔngbe, nye fofo tie le sese, ne Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o. Nye Yesua gbɛsɛsɛwo nye Gbɔ. be busama te Top ŋu Radio va agbe o lo. kplɔ ɖe. Nana Abusanuviwo le blani lo. Abusanuviwo le blani lo. Abusanuviwo le blani lo. Abusanuviwo le blani lo. Nye Yesua gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o lo. Nye Yesu lo gbɛsɛsɛwo nye be busama te ŋu agbe o lo. Awo busanuviwo I'm Isaac Royal Dogbe, and I only listen to Authentic Mama, the only authentic mama in the Top Radio bá sọ̀rọ̀ ẹ̀. Top Radio bá sọ̀rọ̀ ẹ̀. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Okay, nɔvinye sala 5:50 p.m. Ga atɔn minute bla atɔn tututu. Ele Top Radio 103.1 FM. FM Papa Lauchi. Ele Authentic Mama MFA kple Dunenyo Bobobo Show. Pɛnkɔsɛm live. Egba mele transmitting live to 40B Royal Castle Road Aji le Ghana Accra Kokomlemle. Mana na nye be. Ne nele nkɔnye sɛm fia yi ake enyanyia de la sinye na o. Amenye be weather ese na mesia me Ghana fifty ele very very hard and difficult. Egame ka le dukɔmɔ elabe miatɔ mienya kuxi me miele totom eƒe enyi sɔŋ ya le Ghana dukɔme be everything is expensive in Ghana and people are crying because there is no money for them to eat three square meal. Nɔvi Sala, take your phone. Let me just give you money this evening. Mako gade now. Eh, eya free banjo. Oyone ne wo ha akpɔ gade okple vio sno ne miadu nua nonu. Eya tafie ya mana no nye be. Nene le nkɔnye sema kɔ wo phone kaba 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 megbɔ code aɖe wɔ gbe ma yɔ code aɖe doko na dial that code ekema na play. Mieyɔe be Top Mega Cash. Top Mega Cash. Nɔvi enye latest program aɖe ke va Ghana. Mi katã míele wɔwɔ elabe gameli o. Eya ta enye ega ƒe mɔnu aɖe ne ne playa alo ne ne dea akpɔ ga ɖe ga dzi. Eya ta kɔ wò phone ne mafia wò nu yi ke nawɔ fifi lae eye nakpɔ ga. Menye nyee nagblɔe o, wòe ŋutɔŋutɔ nàyɔm agblɔ be nyateƒe ye ɖu loo yi meɖui o. Kɔ wò phone kabakabakaba. Míetsɔ ŋkɔ nɛ be Top Mega Cash. Eya ta kɔ phone yɛ just pick. Ye missim ale gbegbe. Eh, me, mezɔ mɔ eye ame geɖewo missim. Mate ŋu ado go mi one on one akɔ miaƒe agbeme kanu na mi o. Eya ta the best thing I can give you this night alo tonight enye be I just want to dash you some money. So pick your phone, get ready for the code. You just dial, follow and you get your cash straight away. Eya ta kɔ wò phone kabakabakaba be mele about alo mele getting ready be mana ga aɖe wò fiẽ ya abe agbemekanu tso USA nene. Eya ta kɔ wò phone quickly. Let me give you some cash out. Are you ready? Ele ready be yeawɔ cash out ma? Míetsɔ ŋkɔ nɛ be Top Mega Cash. Top Mega Cash. Mia tso mi nye be mele o ye enu ya va ɖo tome ke amewo le ɖuɖu le ɖuɖu le ɖuɖu nye ŋutɔ me be ah ele be nye hã ma try makpɔe ɖa be nyateƒe nye hã ma ɖua mewɔe ŋutsɔ eye meƒo nu tso ŋu na mi eye me míewɔ launch le Top Media ƒe aʋalawo dzi le afia ame geɖewo mi katã mía ame yiwo katã wɔe ko míeɖu egbea mɔnukpɔkpɔ le asinye be mana wò hã ne nàtasi konyifa every day nàte ŋu aplay every blessed day you can just play ne na win ega aɖe na ɖokuiwò. Ɛɛ ne nèda ko nàɖu eke sinu nèdaa eya ŋu nàɖui ɖa five cedis, ten cedis, fifty cedis, hundred cedis, 2000 whatever eke nèdi be yeaɖua kpekpeme ke sinu nèdi be yeaɖua eya ŋuti nàde ɖo eya ta kɔ wò phone na ma mayɔ code yɛ na wò ne na dial let's see eh, mekae aɖu. So I know you are ready now. Mele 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 gɔmedze fifi la yɛ. Phone yɛ le ready a ekɔ phone ɖe asi a na dial *426. Mebe nu ka dial four *426 *7 hash send. Meɖe ku ɖo to nyuie. Code yi ke mele nana ena kɔ ɖu Omega Cash this night a eya nye *426 *7 hash. Let me repeat once again. Dial *426 *7 hash. Meɖe ku send ne nakpɔ ga ke naɖu. Send ne na follow process yɛ kɔa egawo le afi ma 5 cedis ne bia play a 10 cedis ya 20 cedis ya 50 cedis or 100 or 200 any amount you stay eya ye na win do eya ta ega yi ke kpekpeme edi be ya win a meɖe kuku eya ye na wɔ eya ta quickly follow the prompt and you just win some cash right now. This is my gift from America to you, my listeners. Tonight, edi ma dash mi katã some money. Eya ta dial *426 star hash *7 hash *426 *7 hash. Meɖe kuku follow the instructions so ko ne na play ne na ɖu ga ɖe fia ya. Meɖe kuku wɔ kabakaba egbɔyɔnye gbea na manya eɖua ega ka ne ɖu kple tɔwo ne miakpɔe ɖa. Menye be ame geɖewoa wole vɔvɔ̃ na ga gake I just try it and see. Míetsɔ ŋkɔ nɛ be Top Mega Cash. Top Mega Cash. Ene di be yeaɖu ga kɔa every day morning o evening o afternoon night you can play. Ne nènya play kɔa miatsɔ aɖu ga ɖe godoo. Ne meɖu fifi la yi wa woana wò point da ɖe anyi. The next one you play you be winning something. At least the third time ame ame sia ame kple eƒe luck ye eya ta quickly kɔ wò phone nata wɔ anytime anytime any day anɔ ɖuɖu nene any day you play you win as you play every day every minute eya ta kɔe mía katã míele wɔ Authentic Mama megbɔa mekpɔ be xexe me sẽ dɔla vi yiwo mekɔ gbɔea ma ma de nam for ɣleti ɖeka o eya ta ele be ma play so I'm also playing as I'm talking to you now *426 *7 hash mele kuku kabakaba na naɖu ga ɖe. Eya míetsɔ ŋkɔ na be agbemekanu mekɔvename. Nɔvinyaselawo 6 p.m. Exactly. Woƒo tututu le Top Radio 103.1 FM FM Papalaoji Authentic Mama kple Dunonyo Bɔbɔbɔ Show. Ƒe ŋkɔ ne le live from 40B Royal Castle Road Aji le Kokomlemle, Accra, Ghana. Thank you so much for tuning in to Top Radio Dunonyo Bobobo Show. Wherever you are, I say warm welcome once again to the show. This is Authentic Mama. I miss you all. I miss you all. Menye be mi ho mi miss him. Alec Begbeke. This greeting na echo gbonye yina nyepe American fans so kata, especially the Ewe Association, Council of Ewe Association in North America. All the members, from the president to the everybody, greetings from Authentic Mama to you. Muchope doname, miawe Authentic Mama for a whole month plus. I've been with you guys in the States and you've been so fantastic. Odrusiana Open conference every year. Mianovi yonye eveduko yo popobodo le afema Togo, Benin, Nigeria, Ghana. Ame yokatanya do abegbekwa. Every year Agesa Odoagol America per state ade eye odunaza. This year it has been at Loveland, Colorado, Denver, and Authentic Mama was part of the MCs for the Ceana 2024. It has been a wonderful experience, and I had a lot of fans from Authentic Mama fans all over North America. Thank you so much for the love you showed Authentic Mama as I was with you guys. Thank you so much. I miss you all. Mr. President, Doctor, doctor. Mado gbe na doctor. Miawoe wɔ dɔ ŋutsɔ. Ame aɖe le fi le nukokoe dom kakea. Doctor Tsatsu Nyamadi. Dr. Tsatsu Nyamadi, the president of Ewe Association, Council of Ewe Association in North America. Doc, meda akpe na wò. Akpe, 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 akpe nongo. Miawoe xɔm, miawoe kpɔ mia vi dzi eye miewɔe nuwo katã ŋutsua wònya kpɔ azã na mi. Miawoe ɖu azã eye miedo Eʋe dukɔ ƒe ta ɖe dzi. Ŋutsua le Amerika dukɔ me le Denver le Loveland. Mía fiawo, Eʋe fiawo, Eʋe nyɔnu fiawo, Eʋe ŋutsu fiawo wonɔ atsyɔ̃ɖoɖo nyui aɖewo me eye woɖu azã. Wodo mía de alo míaƒe culture, míaƒe dekɔnu ɖe ŋgɔ ŋutsɔ le Amerika dukɔ me. Menye eʋeawo koe va o. Womia asi ame vovovowo abe Ghana's ambassador to USA, Hajia Alima Mahama. She was there with all her entourage. Wokpɔ dzidzɔ. Wobe, ah, eʋeawo miewɔ nu wònya kpɔ. Miewɔ nu wònya kpɔ. Ame sia ame kpɔ dzidzɔ ɖe azãwo ŋutsɔ. Ame yiwo nye Friends of Ewe Association, different different tribes all over that North America, they also came to witness the program. It was fantastic. Congratulations to mía nɔviwo, mía fowo, mía dadawo yiwo le egbe dzi gake wole ŋku ɖo aƒe dzi eye wodzɔna ga be yewoakɔ ega ma woa aƒoƒu akɔ ba wɔ naɖe le eʋe nyigba dzi. Míeda akpe na ame miawoe le dɔ dzi. Ŋutsɔ eme yia me kava kpɔ aleke wokpena fu gakea ne wova siana ba ƒoƒu abe ʋe dukɔwoe enea woɖie ga eye wokɔ ga ma woaɖo ɖa ɖe amewo me kɔ wɔna naɖe. Siana wotuna school xɔwo, siana wotuna hospitals alo clinics wo, wowɔna bridges wo, wo donate na ne hospitals alo needy individual needy students aɖewo na wona nuka scholarship ame aɖewo and a lot of things they are doing well for the Ewe people. And on this note, I just want to say congratulations to all the members of Siana, those who have been contributing their small, small quota to come back to Ghana, Volta land, to develop Volta land. Thank you so much. May God continue to bless you all. Miawele Doji, Maona Donsemi, past president, new president, all the executives, I salute all of you for the wonderful things you guys are doing in North America and remembering home, Volta land. Akpe na mi, akpe nchɔƒe miawoe xɔ amedzro kakaka lo. Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Okay. Ku mebe mana mi ega top mega cash abeleke megble do ŋgɔa ne ne di be yeaɖu ga ɖe fie ya alo everyday etsɔ hã nate ŋu awɔe ŋutsɔ hã nate ŋu awɔe every blessed day if you want to win any money any amount ah ekema yours is to dial *426*7# *426*7# dial then na send ko nakpɔ process ava you follow the process you play along 10 cedis, 5 cedis, 20 cedis, 50 cedis, any amount it can play, you win something by all means. Miato, play so that you can get something. The weather and the economy is so hard. This is what we are all managing ourselves with. At a top mega casher, evanami, the call, eye authentic, kwevenami, be mi katã mianɔ gavivi aɖewo kpɔ ŋdi ŋudɔ fia anyi anɔ nu ɖu elabe xexe me sẽ. We are in the political season as you know. Campaign all over the places. Gake ga ɖeke mele dukɔ me va nyuie ɖe o. My dear, forget about them. Just play *426*7#. Then I follow. 10 cedis, 5 cedis. You win by all means. Novi, mechanic winning already. Are you darling? Are you following the process? Yes. Meleganami. Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Here you play messages over a lot of messages, so text messages, WhatsApp messages, and online messages. So kakia, let me start from WhatsApp messages. So kata obe you le kpɔnye live Esther Agbeve, Esther Agbeve from Ashama Central. Ebe le kpɔnye live from wherever she is. Le afuma. Efonye Roger Ajadi is also watching me wherever he is at the moment. Thank you so much. Our own is Adaklu Patove Dunenyoza Esther. Okay. Ebe yewo le inviting ɖe aɖaklo kpatove dunenyoza. Ok, míaƒo nu tso ŋu emegbe. Akpe. Eya be more fire, authentic mama. I'm listening to you live from Pokwasi, Myra. Okay, Pokwasi, Myra tɔ. Thank you so much. Miawoe le to dzi. Ebe egbea koe. Oh, authentic. Trust you are well. I am fine. I'm back and I'm fine. Okay. Míatɔ yiwo katã le message siwo ɖo ɖa akpe na mi. Miawoe le to dzi. Miawoe le mía kpɔm. Akpe. Text and WhatsApp messages so anɔ vavam 0244 066752. Eya be well done, authentic mama from Efo Gameli. Thank you, Efo Gameli. Akpe kaka. Okay, eya be thanks, my dear Ayiko. Okay, this is from Efo Joseph Fodie. Ebe yele miankɔ sem all the way from USA. Edzɔ dzi nam Fafa Litɔ Bɔbɔbɔ Group ɔbɛ please ana ɔbɛ yiwo le ŋkɔnye sem akpe na me. Okay. Akpe miawoe le toa dzi ke mele wɔna dzi yi na mi. 0244 066752 0244 066752 eya nye text and WhatsApp line ya aɖo wò message ɖa eye ma xlẽ wo katã na wò. Aƒetɔ wò la nyo dzɔgbeten aƒetɔ wò la nyo dzɔgbeten kple suna miele ŋkɔnye sem medo fia yi na me le is it Medina or Adenta wherever meɖe kuku mi ɖo wò ɖe ha dzi nam si afɔ wò la nyo dzɔgbeten eha na yi na o. Okay. 0244 066752 is the text line. Do message da ne míaxlẽ na o. 0244 066752 anye nɔba yi ke dzi naɖo wò text or WhatsApp messages wo ɖa eye maxlẽ na mi nɔvi toɖolawo. Míele dzi yim gade miniti 8 tɔ ŋu tututu ele authentic mama ƒe ŋkɔ sem. Messages also on the Authentic Mama fan page. We are streaming live on Authentic Mama fan page on Facebook. Authentic Mama fan page on Facebook. Akpena mi lɔlɔ̃lawo katã. I'll be reading your messages. Keep on sending them. Míele live le Top FM online on YouTube. Top FM online on YouTube is also clear and live there. Miatɔ miakpɔ wɔna le afi ma. We are also live on Sienna YouTube page. Sienna YouTube page and Sienna Facebook page, all in North America. So miatɔwo katã le afi ma, they are watching and listening to Authentic Mama as we speak. Miatɔ abaleke mewɔna le afi ma. Ke miawo hã miesenea nenema ke ne mele wɔ le afi hã, they are also listening to me live there. So mi katã miawoe zɔ, miawoe le to dzi. Let's continue. Makɔ Authentic bɔbɔbɔ. Mama, the 103.1 FM, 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 FM. Mayi dzi kple bɔbɔbɔ tsimatɔe tso King Solomon Bɔbɔbɔ Group tɔwo gbɔ na mi. King Solomon Bɔbɔbɔ Group tɔwo yɔ ƒe ha ƒe ŋkɔ sem ne le ke text and WhatsApp messages wo anɔ vavam le 0244 066752. Miatɔ enjoy yourself with this bɔbɔbɔ. Yesue, onamlo agujalo. Hi guys, my name is John Dumelo and I'm listening to Authentic Mama on Top FM. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM, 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 FM. Onamlo agujalo. Akeke. Awo. Authentic Mama, the 103.1 FM, FM, FM. Atiyaviwo le klo dzi le yɔwom be agudze. Maranatha viwo le klo dzi le yɔwom be agudze. Yesue exɔ nam lo agudze. Yesue xɔ nam lo agudze lo. Abo Ghana tɔ Nkwanya Frank Goka le UN General Assembly Hall. Mehyia me ne roto Authentic Mama ɛmɛfa the top 103.1 ɛkɛkɛ hɔ. Ora. Yesue xɔ nam lo agudze. Dede mawawu, dede mawawu, Te ɖe ŋu hafi nànya ale si wòle. Te ɖe ŋu loo. Bɔbɔ ɖe dzi afi yi wobɔbɔ nɔ anyi ɖa. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM, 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 FM. Okay. Vavã womakɔ mɔnukpɔkpɔ ya ne mado fia yi na lɔlɔtɔ ɖeka va aɖewo gade miniti bla eve vo etɔ̃. Mekɔ mɔnukpɔkpɔ ya. Top Radio va kɔ ɖe. Mekɔ mɔnukpɔkpɔ ya mado fia yi tɔxɛ ɖe na edanye ɖeka be ve ne dada Agnes. Is it Agnes? Dada. Ele Abelenkpe, Abelenkpe EP Church Bible class me. Dada medo fia yi na osia. Mekpɔ be yɔm kaka. Efunye Geoffrey Kofi Agbodzinshi, Ayigbe Town. September 25th or so. Enye woƒe birthday va yi. Happy belated birthday to you. Menanyi o ke miedui. Mekpɔe nuwo katã le mɔ dzi yeɖo ɖam akpe. Happy belated birthday to you. Efonye ɖeka be ve ne fo Geoffrey Kofi Agbodzinshi, Ayigbe Town. Makomon kpɔkpɔ ya mado fia yi na aƒetɔ alo tɔgbe patamia enelia, tɔgbe patamia enelia na srɔ̃gbe ʋuti srɔ̃gbetɔwo woƒe fia. Tɔgbe patamia enelia ŋutsua míenɔ afi ma le srɔ̃ ʋuti srɔ̃gbe mebɔbɔ crowd last week a míeyi amewo katã tso Ghana ƒe akpa sia akpa míeyi ʋuti srɔ̃gbe eye míeva míeva ɖo míatɔ ameyinugbea the late Presbyter Ben Atsu Agbomanye. Mekava li o ɣleti aɖewo sunu va yi ke ŋutsɔ last week Saturday a le ʋuti srɔ̃gbea mí katã Ghana tɔwo katã míenɔ afi ma. Ɔyɔ nuka ame yiwo katã filling stations wole si le Ghana ƒe CEO katã wonɔ afi ma, the giant wo katã nɔ afi ma. A lot of people, individuals, because ŋutsu ma enye dɔmenyotɔ, enye amenuvela. Ŋutsu ma ewɔ dɔmenyo na ame akpe akpewo eye le eƒe tribute ma ame geɖewo dia ɖase be the late Mr. Ben Atsu Agbomanya enye nuteƒewɔla. Ewɔ nuteƒe nyateƒe. Enye hã menye benefit of eƒe nuteƒewɔwɔ. Meɖo ŋku dzi be 2017 eke ma yi America the first time le Siena le New York a ke míehiã kpekpeɖeŋu aɖea enam kpekpeɖeŋu enam kpekpeɖeŋu eye ŋutsu ma hã as a CEO of Top Oil Ghana Limited a enam sponsorship le Top Radio ƒe aʋalawo dzi enam sponsorship so many months by eteƒe didi some years pass enam sponsorship eya ta ŋutsua nye hã megbɔ ɖe ku ya ta be manɔ ku ma teƒe godoo elabe mekpe ɖe MC ŋu eye míewɔ MC na wɔnawo katã le afi ma ŋutsɔ edze fia to dze gato nyateƒe wobe ku ma ɖia agbeme wokpɔnɛ le ku ne ma ɖia agbeme wokpɔnɛ le ŋutsua nyateƒea míekpɔe dze si. Be ŋutsu ma ewɔ nuteƒe ne amewo nutoametɔwo vevietɔ EP Church Krapo particular members of EP Church the whole Ghana wo benefit a lot tso ŋutsu ma ƒe asi me. Ena dɔ ame geɖewo eye wòna nu ame geɖewo individuals wo ekpe ɖe amewo ŋu amewo kpɔ dɔ vovovovowo amewo kpɔ nu ah edze agbagba eƒe ŋutilã kple gbɔgbɔ nadzudzɔ le ŋutifafa me. Enu yi wogblɔna be eƒe nu ka wogblɔna be eh, nu si nèwɔa adze yoma nyateƒe meka ɖe edzi be edzena ame ƒe yome edze eƒe yome hã eye akpɔ nenye be aleke Mawu nya gblɔe be míanyo dome na ehiãtɔwo míakpe ɖe mía nɔewo ŋuti ekema dziƒofiaɖuƒe eya age ɖe mía sia ewɔ tɔsunu le anyigba dzi eye eɖi ɖokoe hã ame sia ame va na testimony tso amenugbea aƒetɔ Ben Atsu Agbomanyi ƒe amenyenye eƒe nublanukpɔkpɔ na ame eƒe dɔmenyonyo míatɔ mina míawo hã ne míekava li oa woagblɔ nya nyuie tso mía ŋuti nene eƒe luʋɔ nadzudzɔ le ŋutifafa me ke ŋutsɔ le ʋuti srɔ̃gbea ʋutidukɔ atɔkɔ srɔ̃gbe eʋuʋu ale gbegbe elabe amegbetɔ va ɖo edomama mebɔbɔ kura o teƒe hã mele míato anɔ hã o amegbetɔ dze agbagba va kuma teƒe míeda akpe na lɔlɔ̃lawo agbomanyi ƒomewo ɖɔkudzetɔ ƒomewo kple allied families wo katã be mada akpe na mi eƒe sweet wife yi ke wògblẽ ɖe megbe mama fifia ezu fianyɔnu hã na klikɔwo klikɔtɔwo ƒe fianyɔnu dometɔ ɖeka ke míawo míeyɔe be mama Mary Agbomanyi eya nye srɔ̃ yi ke wògblẽ ɖe megbe kple ɖeviwo katã míedo baba na mi ŋutsɔ ƒe dɔ edzɔna ye wòdzɔ Mawu nafa dzi na mi ne wòanɔ kple mi hã miawoe va wɔ dɔ ŋutsɔ lo. Authentic Mama, the 103.1 FM. Abo Ghana Church, Nkwanya Frank Oka, le UN General Assembly Hall, Amesia ame ne woto Authentic Mama MFA, the top 103.1, Akakafo. Akaka yóò gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Lákòókò yóò gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Tia, tia, tia. Fɔde bi akɔgba no Top FM na na ma se ɛmɛfa na only authentic mama ɖeka to. Nɔvi toɖola vavãwo, nɔvi toɖola vavãwo gade miniti bla etɔ̃ vo ene 6:34 Top Radio 103.1 FM fe vavalawo dzi ele ele dunenyo bɔbɔbɔ kple nyadzɔdzɔ wɔnawo ƒe ŋkɔ sem live le afi sia afi ke nele. Edzɔ dzi nam be ewɔ ɖeka kple fiẽ ya be yeaɖo to egbe ƒe wɔnawo na mí. Egbe nye ŋkeke gbãtɔ eme zɔ mɔ gbɔnye ŋutɔ meva mɔ dzi. Ke mana nanyi be makako mɔnukpɔkpɔ ya mado baba tɔxɛ ɖe na egbea wokale amegã amegã Ghana Ghana dukɔmetɔwo ƒe amegã ɖeka ka ɖim eye me mele nu ƒom fia yi ya. Ame ye gblɔm melea woyɔe be the late Dr. Felix Kwame Semavɔ. The late Dr. Felix Kwame Sem Semavɔ enye ame yi ke nye founder and chairman na Kingdom Group Ghana Limited. Eya ke ka ɖo Kingdom Transport Services. Eya ke ka ɖo King's University College. Eya ke ka ɖo Kingdom Premium Fruits. Eya ke ka ɖo New England Estate. Eya ke ka ɖo Royal Valley Estate. Eya ke ka ɖo Volta Integrated Agricultural Development. Ŋutsu ya Mecca Valley o. Eya woyɔ be the late Dr. Felix Kwame Semavɔ from 1958 to 2024. Wodzi 1958 etrɔ megbe 2024 ya 2024 ya ye wòtrɔ megbe. Egbea eyi me mele nu ƒom eyi me mele nu ƒo fifi la ya wole miatɔ ya wole ɖim ele ƒe kua wɔ gã ɖe le Shia le Volta eho megbe le afi ma Shia afi aɖewo be Shia wole wɔna katã wɔm le afi ma mele bɔbɔbɔ kura o. Míekɔ mɔnukpɔkpɔ ya míedo baba na Semavɔ ƒomewo katã eviawo Charles kple tɔwo míedo baba na wo metɔ yi ku ya teƒe la be in fact ne megbe maka dze agbagba yi ku ya teƒea ema aɖe fu eya ta eya metɔ yi gake mese be mebɔbɔ kura o. Enye eku gã dometɔ ɖeka hã le amonutɔa me. Woxɔe tso Thursday wokɔe ɖo agba tso Thursday Winner Chapel afi kaka kɔ va ɖo ta Shia le ho afi ma. Egbea wole efo alo the late Dr. Felix Kwame Semavɔ wole ɖim le Shia le ho district le afi ma. Míekɔ mɔnukpɔkpɔ ya be baba na ƒometɔwo katã ke míato míekpɔ amekpekpe yonyo NDC tɔwo katã wole afi ma. Honorable Fifi Kwete, Honorable chairman of NDC General Mosquito kple tɔwo Volta Regional Executives wo katã wole afi ma elabe nye NDC tɔwo ƒe ame veve dometɔ ɖeka hã Mecca Value yewo hã wonɔ afi ma. Nenema kee nye Top Oil tɔ hã nenema ke wova wova kpɔ wɔnawo teƒe elabe wo katã wonye woƒe members aɖewo woda megbe na wo. Ke eku gã yawoa yewoe nye eku yiwo last week and this egbe wole wɔwɔm le Amonutoa me wònye eku gã ale gbegbe. Baba na Semavɔ ƒomewo katã woƒe ŋutilã kple gbɔgbɔa nadzudzɔ le ŋutifafa me. Ke mekɔ mɔnukpɔkpɔ ya medo fia yi na efonye Eric eh, Godonu eh, eƒe uncle ma eh, baba tɔxɛ ɖe nayi na emi Godonu ƒomewo hã. Nenema ke nayi na Semavɔ ƒomewo kple ɖeviawo Charles kple tɔwo katã miawoe wɔ dɔ. Miawoe ɖo papa alo daddy ɖe tɔgbuiawo gbɔ. Eha yi ke gbɔa ayi na ƒometɔ yiwo katã megblɔ. Ke etsɔ yi ke gbɔa anye Thanksgiving service. Anye Thanksgiving service na the late Mr. Ben Achu Agbomanyi, the late Presbyter Ben Achu Agbomanyi le Ashama Central EP Church. Woawɔ Thanksgiving service gã ɖe eƒe ŋkuɖoɖo dzi akpeda sɔlime gã etsɔ le Ashama le afi ma ne nàte ŋui ko ava le China mɔ gbɔ tututu ko le motorway dzi wɔnawo anɔ etsɔ. Ke míekpe ame sia ame be miava ne míawɔe ne wòanyo loo. Míayi wɔna dzi toɖola vavãwo. Egbea nyemete makɔ wɔna tɔxɛ aɖeke vɛ na mi o elabe egbe nye nye ƒe gbãtɔ medze dɔ gɔme eya metrɔ gbɔ. Togbɔ be nye ƒe lãme mele kɔkɔ nyuie hã, ɖiɖitamewo ƒe nya ye elabe megbɔa nye mebɔbɔ anyi o. Míatsɔ minya eviawo ƒe ame menye eya ta evetɔwo katã woka le yɔyɔ authentic va wɔ dɔ ya na mí, va wɔ MC ya na mí, va wɔ nu ya. Ena be ɖiɖi va te ŋunye ale gbegbe. Ke ŋutsɔa eyime megbɔa míeva nɔ eho dukɔ me alo ho eke nye Oxygen City. Míekɔ Bɔbɔbɔ Street Carnival gã ɖe va na amonutɔme kple Ghana dukɔ katã. Medzɔ kpɔ o. The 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 biggest Bɔbɔbɔ Street Carnival ever. Míekɔ vɛ na mi le ho 2 weeks ago le Asɔglewo ƒe Yam Festival ƒe edzotɔtɔ mea Authentic Mama kple Giveaway Ghana Limited kpakple Asɔglitɔwo míewɔ ɖeka ye míekɔ Bɔbɔbɔ Street Carnival gã ma vɛ na mi. It was so fantastic. Ame yiwo kpɔe le social media all over menye dɔvi míewɔ ena be bɔdia ɖiɖi va te bɔdia ŋuti gake Mawu ƒe amenuveve míele agbe elabe we are working for you míatɔwo eʋedukɔ be eʋedukɔ nayi ŋgɔ ye. Eya ta ne wòɖo dzi be miawo hã mia support mía, miawo hã miakpe ɖe mía ŋuti ne mia support mí. Mana nanye be award scheme aɖe ka gbɔ wokatia Authentic Mama. Award scheme bubu ka va wokatia Authentic Mama be wòakaxɔ award. Eya ta ne ye ya ɖo ne mekɔ va ɖo mia ŋkumea, miakakpe ɖe ŋutinye be award ma hã nakasu asinye elabe miatɔ miekpɔ be míele dɔ dzi na ʋedukɔ. Míele míatɔ sunu wɔ, wo hã nele tɔ sunu wɔ, wo hã wɔ tɔ ne mí katã míawɔe ne wòanyo. Makaƒo bɔbɔbɔ eya na eku ƒometɔwo katã kple ame yiwo katã woɖi woƒe ame veviwo egbe eha ya yi na mi katã. Emegbea maʋu mɔ na mi be miaƒo nu. Ke mi ɖo ŋku dzi be we are in the political season. Akɔdayiyiwo me míele eye míele NPP, NDC, CPP, private kple tɔ yiwo independent kple tɔ wole tsatsam le babia be miada akɔ na yewo. Ke mi ɖo ŋku dzi be mia ŋutɔ miakpɔ miaƒe agbenɔnɔ me eye miada akɔ nyuie. Ɖeko mana mianye be ne wokɔ ga vɛ na mia, miaxɔ ga ma miaɖu. Ame sia ame ke nakɔ ga vɛ na mi, political party ɖe sia ɖe akɔ ga va ble mia, mixɔ ga ma miaɖu eye miada akɔ kple miaƒe susuwo. Aleke agbea kɔ treat mi eƒe nyi yiwo me míele, aleke ƒe nyi yiwo va yi he míenɔ kple eƒe nyi yi me míele, leke míele nuwo kpɔma, miada akɔ kple miaƒe susuwo. Eya ta ne ga va ya koa, Ghana ƒe ga ye mixɔe. Mekpɔ videos aɖewo le tsatsa wobe ne nexɔ ga aba aƒo aba sɔe. Meɖe kuku ne nexɔ ga meka sɔe ɖeke ɖeke xɔ ga naɖu. Even kura po ne nesɔe kura mawɔ naɖeke le ŋuti o elabe Ghana mawu ŋutɔ nye be Ghana ƒe ga fifi ye ye wokɔ va le mama na mía ŋutɔwo be míaɖu. Eya ta mixɔ ga mawo miaɖu gake miada akɔ kple miaƒe susuwo kafra lɔ. Mikpɔ miaƒe agbenɔnɔ me ne miakɔ da akɔ. Ame aɖeke mi ka ble mi o elabe ne woka ble mi eƒe nyi sɔŋ megbe alo ƒe ene megbe hafi miate ŋu kakpɔ power aka change ame aɖe. Eya ta fifia kpɔ wò agbe me aleke miekɔ le nu ƒle le ɖuɖu. Aleke nèɖua nu zi etɔ̃ ŋkeke ɖeka? Aleke nèle ʋu ɖom? Aleke electricity ƒe nyawo, etsi ƒe nyawo, aleke emɔdodo ƒe nyawo, aleke mia viwo le suku yim kple tɔ yiwo katã miakɔ da kɔ. Miakpɔ nu mawo, miawɔ analysis wo, miadzro eme kpɔ hafi miada kɔ kple susuwo ke miaɖu, miaxɔ gawo nenye be wova be miakɔ ga ble mia, miaxɔe miaɖu. Ame aɖeke maku o. Me, ma, ma, ame aɖeke maku o. Chia, chia, Exa kɔ yi mi ma akɔ me. da ɖe Top FM nam. Mama se Emefa, the only authentic mama. Mama ɖeka ko. Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Akeke gbekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Akeke akeke gbekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Akeke gbekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Chia, chia, chia. Kɔ mi akɔ da ɖe Top FM nam. Mama se Emefa, the only authentic mama. Mama ɖeka ko. Aƒetɔ, radio ka sem nèle? Wo wɔ nu kpɔ na eyi ɖevi na le ɖevi bu ƒe hawo. Eme nye be me fa va ɖo tɔpua. Tso be nye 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 da ɖo tɔpu ne nye nye ato tutu na etɔ tɔpɔ. Eme fa wo zɔ wo zɔ. Sebiade wogblɔ nam bena woyɔ nɔvinye be woaɖawɔ akɔntale. Wogblɔ nam bena woyɔ nɔvinye be woaɖawɔ akɔntale. Eƒea be. Be maɖakpɔ nɔvinye ɖa, nɔvinye mefɔ. Mefɔ ŋdi be maɖakpɔ nɔvinye ɖa. Nɔvinye mekpɔ mese fia ɖe, wogblɔ nam bena woyɔ nɔvinye be woaɖawɔ akɔntale eƒea gbe. Enya ye la míatɔ. Ekwele nugbewu le gbetɔwu lo, adagbɔna gele bawina. My name is Isaac Royal Storm Duggan. Listen to 103.1 FM Authentic Mama. Akeke akeke yóò gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103, Authentic Mama, the 103.1 FM, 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 FM. Akeke yóò gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM, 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 FM. Hey, Aƒetɔ, ebe yɔ kasa mɛ lɔ. Wo wɔ nu kpɔ na eyi ɖevi na le ɖevi bu ƒe hawo. Eme nye be me fa va ɖo tɔpua. Tso kɔbɔ radio adawo top FM ɛbi ato dzuku na top FM 103. Ɛmɛfa wezɔ wezɔ. You are listening to Authentic Mama on Top 103.1. Jumeno Bobobo, Unit Sese. My name is Reverend Salome Alovi. I listen to the only authentic Mama Emefa on Top FM. Keep listening. Akuku akuku ló gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Nosidinelela Yesu anao Nesantodewa Yesu tiseko afakona. Akuku ló gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. My name is Isaac Royal Storm Dogbe. Listen to 103.1 FM Authentic Mama. Authentic Mama, Authentic Mama, the 103.1 FM, FM, FM. Akuku ló gbọ́ Top Radio bá kọrẹ́. Nɔvi toɖola vavawo abe leke nele gblɔ ma gade miniti 55 6:55 pm Top Radio 103.1 FM FM papa dzi nele ele ŋkɔnye sem clear live tso 40B Royal Castle Road dzi le Kokomlemle Accra. Míele streaming live le Top FM online, Top FM online on YouTube. Míele clear le afi ma. The same time míeka le Sienna YouTube page in North America, Sienna YouTube page in North America. Míele Sienna Facebook page in North America. Míele live le Authentic Mama fan page Ló gbọ́ on Top Facebook. Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama fan page on Facebook is also clear. Míele live le TikTok, Top Radio 103.1 FM on TikTok. Míele Afuma has all the social handles so you see the and hear the program clear and live. Miato miawe le toji dunenyo bobobo kple nyadzodzro wɔna ƒe ŋkɔ sem le kple Authentic Mama emefa. Makomɔnu kpɔkpɔ ya mado gbe na tɔxɛ na madam alo enye me yɔ be fifia zu mama mama ŋkɔ ko mama ƒe ŋkɔ la ko ŋkɔ sẽ ale gbegbe be meta yɔnɛ nyuie haɖe o mema nu nam nyuie haɖe o. Enye fia nyɔnuwo dometɔ ɖeka na klikɔwo ke eya nye the late widow na the late Presbyter Ben Atu Agbomanyi, ame yi mekava li o, CEO of Top Oil, ke mekava li oa, eƒe srɔ̃a míeyɔe kpe ɖe ko be eh, Mama Mary Agbomanyi, Mama Mary Agbomanyi. Gake fifia ezu efia nyɔnu mama na klikɔwo, ke mama ƒe ŋkɔ la ko mema nu nam haɖe o. Exa yi meƒoa alo mele ƒoƒoa, mekɔ fa dzi nɛ be eƒe dzi nadze eme. Mawu ŋutɔa nafa dzi nɛ aɖo eteƒe nɛ akɔ ame bubu aɖo teƒe nɛ be eƒe dzi nafa ne Mawua nanye eƒe atizɔti fifia kɔ yi akpe. Míayi wɔna dzi na mi toɖola vavãwo. Heyi mekava li o eteƒe didi ta mana mi mɔnukpɔkpɔ egbe be miaɖo dze kple Authentic Mama abia ha ne miatsɔ mia lɔlɔ̃tɔwo eh, ne mia elabe mewɔe eteƒe didi na mi. Eya be hello my only authentic mama. Wow, that's my only authentic mama. You are looking very fresh. Oh. I am watching you live over here at Anyako Kpota ARS Mission. Anyako Kpota ARS Mission. You are doing a marvelous job. We love you dearly. Coming from Prophet Ogbleho. Prophet Ogbleho. I'm making a prophet na ARS tɔwo le Anyako Kpota. Ebe Kpota tɔwo katã wole ŋkɔnye sem fifi lae. Congratulations. Thank you. Thank you, Prophet. Miawoe do gbe ɖa be meva ɖo mia dome dedie ɖe akpe na mi ARS tɔwo katã eye meva do go le Siana wodo dzidzɔ ɖe ŋutinye because of you akpe prophet medo gbe na o ke madidi o mava kɔ agbemekanu vɛ na o sia akɔ agbemekanu vɛ na o. Ke message siwo le vavam. Authentic Mama, the 103.1 FM. FM, FM, FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. FM, FM, FM. Míele tie na se bi tie. Ɖeka woado mu na ame ame. Se bi tie. Meleleti mele modelulo. Meleleti mele modelulo. Awo fedeka woado mu ɖe ame ame. Top FM, 107. Okay, Gandre tututu 7 p.m. exactly. Le Top Radio, Papa Laochi, ele Dunenyo Bobobo, kple nyatsotso wɔna ƒe ŋkɔsem, Authentic Mama ƒe ŋkɔsem nele. Eya be message siwo yova text message aɖewo. Good evening, Sister Mefa. I am Jifa, listening to you live from Agbogloshi. Okay, Sister Dzifa, agboglotsitɔwo katã akpe be miele toa dzi le Authentic Mama ƒe ŋkɔ sem. Eya be, how are you? This is Mary. I am fine, Sister Mary. Akpe kakaka. Miawoe le toa dzi. Message siwo medi be maxlẽ na mi alo ye xlẽm mele. Eya be, our grandma pass. Oh, grandma. Oh, oh, enya ka ya? Enya ka ya? Okay.